Oli tullut ju keskomiteest korraldus ju kiireid paate mitte projekteerida, et järsku panevad siit Baltikumis leekima ja ega vaata tööstuslikud paadid, mis tulid ka, need tulid ju ainult jõepaadid, ega siis Progress ja kõik need, mis need tulid. Peipsi pörgi sõid. Ja, et ühesõnaga ei saanud absoluut küll, aga noh, ütleme kõik need vealuste tiibadega väikesed, nad olid ju niivõrd ebakindlad ju, nendel ei olnud nagu seda mere ühesõnaga vurfi andnud välja. See oli suvitajate, ilusa ilmaga suvitajate vedamiseks. Ja, aga sellist korralikku kajutiga kiirpaati või seda? No ega põhja piirkonnas venelastel, noh, ma ei tea, kuidas see Vaikse ookeani osa oli. Oi, see võis veel tühjem olla, kui meil siin arvata võib. Ma ei ole ise küll seal käinud, aga nii nagu ma kuulnud olen. Siin oli see Kaliningrad ja Leningrad kaks nõuste keskust. No jah. No Leningradi mehed lõpuks ikka niimoodi, kui juba Gorbatšov võimul oli, siis hakkas Leningradist juba tulema, noh olümpia ajakski tehti ju Leningradis need päästekaatrid klaasplastikast ja siis hakkas nagu tulema. Aga ütleme jah, kuni olümpia, no praktiliselt võikski võrrelda seda, et olümpiamängud olid nagu see pöördepunkt sellel laevaehitusel. Venemaal või Eestis või? Venemaal seda. No et Moskva jaoks nad tegid? Aga midagi uut või? Ei, noh. Seal ei olnudki veealasid? Põldki, seal oli niimoodi purjetamine, see oli. Tähendab, mis oli aeglane, seda soositi. Aga siukest kiiret ja siin oli omal ajal ju isegi selline asi, et kunagi ma ei mäleta, kas mitte Manki, aga keegi sai Mustalt merelt, võeti ära üks Türgi salakaubavedajate kaater. Seal oli kaks, Volvo Pentat ilmselt olid need mootorid sellel ajal. Need võeti, monteeriti maha, anti meestele paljas kere ainult ja siis nad siin spordilaevades tegid ju, telliti uued mootorid pääle. Mis need kõlvandid jätsid? Kuidas? Mis oleks need kõlvand siis? Ei no lihtsalt, et liiga kiire relv oleks saanud ja lihtsalt tehti relvituks sellega, et ühesõnaga mootorid maha ja kes seda teab, kuhu, eks ilmselt võeti, võib-olla taheti järgi teha nii nagu Venemaa sõjatööstuses ikka oli ja siis saadi. Ja siis oligi niimoodi, et need olid bensiinimootorid veel olnud ja siis kuidagi moodi ja ma mäletan, kui see kaater toodi, siis oli nii, et ei olnud kajutil ühtegi klaasi ega mitte midagi. Siukene värgendus, jah. Teie aparaat töötab või? Jah, ta töötab, aga huvitav, siin on see sein on niisugune pruun ja kardinal on hallid ja kõik selle pärast, et ta nii vastu valgest ja vähe valgust. Ja töötab. Aga Käsmumeeste idee oli omal ajal, kui nad siit hakkasid minema, siin kala ei olnud ja käisid ju Soomes. Siis mindi algust väikeste paatidega, aga tegelikult see Käsmu, ütleme, laevaehituse algus ja ideed ikka sealt, ma ei ole kindel, aga minu meelest algust tulid sealt, siis siin ikka võimsusi ei olnud, kuigi laevaehitajaid on ka siin varem olnud, Peeter esimesest, eks ole, kes Peterburis ehitasid. Aga esimesed paadid osteti sealt Soomest ja see mall, mis oli Eestis või Soomes, oli väga väike. Ja, seega sealt vahet praktiliselt ei olnud, aga üldiselt nii ma tean, et Eesti mehed olid ikka täiustanud hästi palju kohe need piirituse vedamise kaatreid ja... See oli juba teine, ma tean, algus hakkas soomlastega ja mina ei tea, mis aastal see konflikt oli, ütleme niimoodi. Ütleme, et esimesed laevad olid 1850 hakati siin tegema. No Käsmus on 200 aastat tänav aasta. Mis asi see esimene oli? Ma ei tea, aga see on huvitav, eelmise sajandi algusel kestis see raapurjega paat, kuni ütleme see muinasajast saadik siiamaani tuli see paat. Ja siis paadiehitusrevolutsioon oli eelmise sajandi keskel, eks ole, siis see salakaup hakkas vedama seda paadi arendust. Jah, oligi, rahad tulid ju sellest salakaubast. Soolavedu oli esimene, seal ei olnud see kiirus enam, nii tähendab valvurite kiirus. Aga see moment, kui Käsmu mehed, ütleme Saaremaa mehed ja soomlased nüüd omavahel kemplema läksid lausa, sest Saaremaa ehitajad tegid siin Käsmus nipi ära öösel, läksid päeval soomlastega vaidlema, et see teeme see asja nii ära, soomlased, see on võimatu, Saaremaa mehed tegid öösel valmis
ja siis olid soomlased oma kirjad kotti, ütlesid, no meie läheme minema koju, eks ole. Selles mõttes Saaremaa mehed kahtlematult maailma parimad laevaheitjad, midagi rääkida ei saa. No seda ei vaida vastu. Kui üks Käsmu mehe laev või Eesti laev läks ikka läänes müüki, siis osteti see igal juhul ära. Saaremaa postil juhtus niisugune lugu, noored poisid hakkasid tegema. Nad teevad 2 planku korraga, eks ole. Nad vahetasid ära vasaku ja parema poorti kogemata panid teistpidi. See kiilu kujuline peab olema. See oleks nii, et esimese Inglismaa seisuval lõi taku vahelt välja. Nii nad pidid enne Inglismaad ära uppuma. Ja inglased ostsid selle laeva ikkagi ära, oli nõus ostma ära. Aga poisid ei müünud. Eks nad lõivad siis plangud sissepoole uuesti vastu, et sai uuesti ära tihti. Nii et see laeva tugevus oli väärtuslikum, eks ole. Aga mis nipiga see suure kiiruse sai, seda ma ei tea muidugi. No ilmselt ikka tehti enne mudel valmis ja vaadati mudeli pealt, sest... Põhimõtteliselt tugevus oli üks, aga teine oli täislastis kiirus, see oli. Jaa, seda muidugi. Täislastis oli ta hästi stabiilne ja ühesõnaga, eks ju purjelaevadel see asi, et mida stabiilsem, seda suurem kiirus tuleb. Kui ta nüüd väga kreeni läheb, siis ju kiirus langeb ja siis ühesõnaga ilmselt nendest oli see põhjus. Nii oli see ka, et ega see ainult laevaehituse seisukohalt isegi hakkame siin jalanõudest pihta, eks ole. Ja kõik see subkultuur, see väike kultuur, merekultuur, mis oli saartel ja rannikul, see oli ikka väga seotud omavahel. Oli ikka, jah. Ja ütleme, Käsmumäe 15 kilomeetrit maa sisse ulatusta enam-vähem juba kaugemale. Isegi huvitav, siin on mitmeid momente. Ja ütleme, hakkasime pihta ikka see soomlaste abiga või kui esimesed laevad tulid, no nüüd hakkab otsast peale, jah. Sa ei leidsid soomlased? No ma leidsin soomlased, Uusi Kaupungi töö Vene. Uusi Kaupungi, omal ajal käisid meie ma ei tea, kus need saarlased, kas saarlastel oli soomlastega vanal ajal? Võib-olla, et mingil määral ikka jah, võib-olla Turu linna laevaehitajatega võis olla ühesõnaga, aga üldiselt ega jah, nagu öeldakse, saarlased sõitsid merd ja ka laevameistrid sõitsid merd ja vaatasid, kus midagi sellist vaatamisväärset silma jäi, tehti kodu järgi ja... Eks muidu üldiselt üle lahe mindi ikka selle koha peale, kus kõigi lähem oli. Ja kõige kummalisem on see muidugi, et nüüd tükk aega andis mõtlema, miks oled Käsmumehed ei käinud Porvos ega Lovisas, nad käisid Haminas. See on 2 korda kaugem maa, aga siin oli Rootsi riik vastas. Aga Hamina on siiamaani Soomes puulaevade tsentromiks loeti Haminat ja praegu on minu teada on Haminas puulaevaehituse kool säilinud käesoleva ajani. Pietari saaris ehitavad ju ka. No Pietari saaris ehitavad ka. Muidugi selle Ahvenamaal ka. No nüüd on uued keskused, aga mis nüüd mõjutab, ega enam nüüd ei mõjuta see koht enam nii palju. Ei, selge see, sellepärast, et nüüd on traileriga saab transportida. Aga see on su esimene laev siis? Jaa, see on nüüd esimene laev siis, mis ta küll pisikene, paadikene 5,5 meetrit, aga alumiiniumtehnoloogial ja ongi 01? 01 piirivalve. Aga siin on 09... 09 on, see lihtsalt kukkus järgmise numbrina välja 0809 ja siis tuleb järgmine 012, ühesõnaga 012 on juba 9 meetrit. Need numbrid järjekorras selles mõttes ei lähe? Ei, ja siin on, nendel on varem siukest varustust. Aga see 01 ja 09 need on üks sama? Üks ja sama, jah, 5,5 meetrised ühesõnaga. 5,5, mis tema tagamootor on? Peaks olema Mercuuri ja osal sai siin Yamaha pandud, aga 78 hobujõudu. No ja see paat siis läks Vancouverisse, see oli siis nagu Kanada Greenpeace'i tellimusel. Aga see on väiksem nüüd, jah? Ei, see on sama paat 5,5 meetrit. Kaldal ja mis on ees, paistab? No nad jah, natuke. Vaat siin on nüüd näha seda 9 meetrist, mis on siis Peipsi järve peal 012. No see on küll tõesti on valmistatud Uusi Kaupungis on esimene, sest see on üldse seeria esimene paat ja siis alati seeria esimene paat tuleb nagu emafirmas teha lihtsalt, seal on nagu konstruktorid käe-jala juures ja ikkagi ega siis Muhu saare ja Uusi Kaupungi vahel on oma 400 kilomeetrit, nii et kui iga väikese asja pärast hakata sõitma, see läheb kole kulukaks. Aga miks sa selle Uusi Kaupungi mehed on, need on siis Mõsu nüüd, need on siis need Soome parimad või? No praegu Uusi Kaupungi töövenet loetakse Skandinaavia ja ütleme üldse Põhjamaade kõige parima tehnoloogiaga firmaks üldse laevaehituses, just väikelaeva ehitus. Aga seal on see metall ainult, jah? Seal tehakse alumiiniumist ja rauastkerega. Plasmast tööd ei ole? Ei, klaasplastikat, puud ka ei ole, jah. See on, sest praegu nüüd nagu ütleme maailma
nii-öelda ametipaatide ehitusmaterjaliks loetakse alumiiniumi kõigest. See on nüüd Soome meri või meresõjaväe ühesõnaga selline luurekaater, mis on ka nende Uusikaupungi meeste konstrueeritud. Alumiinium jälle? Alumiinium, jälle alumiinium. Alumiinium. Vaat siin tuleb nüüd üks raudkerega on selline raudaville, nagu soomlased ütlevad, see läheb 40 sentimeetrises jääs ja Eesti piirivalve tahab nüüd teha ka nii-öelda võistluse selle ehitamiseks. Nad on ka vaimustatud sellest laevast, et see on Põhjamaade laev selline. No see on mingisugune praami moodi. Jaa, no Eestis juba on hüdrograafiateenistusel on 2 sellist EVA 317, EVA 318, mis on valmistatud siis ka Uusikaupungis Need majakate tarbeks. Ja just, mis veavad ja sellel on kena aparell käib veest maha ja siis saab nagu vedada isegi siin ühel pildil, sa näed, on mu Ford Transit on sellel EVA 300, see on õlitõrjesüsteem seal hetkel. No muidugi meil seal on saari palju ja sealt saarte jaoks peab olema ära. No selge see, aga meil on täpselt samune. Siin on nüüd näha, mu Ford Transit on peal, nii et ja siin sellel samal laeval on katsetuste ajal olnud peal, on olnud traktor peal kopaga, jumps või kuidas ta vene ajal öeldi. No ja tuletõrjele, neid on väiksemaid, see EVA 317, 18 on 18 meetrised. Võt siin on ka klaasplastika, see on nüüd Soome hüdrograafiateenistusele mere kaardistamiseks, on klaasplastikat siiski veel vähesel määral, aga need on valmistatud 5 aastat tagasi. Ja ka ülejäänud tehnoloogia on kõik alumiinium. Aga mis see üle kaalub nüüd, mis see täht, milleks see? Alumiinium on lihtsalt, ta säilib, klaasplastikal on see oht pehmeks minna ikkagi, kuigi ja teine asi on Põhjamaades ikkagi alumiinium on lihtsalt tugevam ja temast on parem nagu ehitada argoonkeevitusega saab. Näiteks klaasplastikal peab olema vorm, matriits, ilma selleta ei saa. Tähendab, alumiiniumi tehnoloogia on odavam. Võt siin on näha nüüd ühte kalapaati, see on nüüd Matsalu mehed püüavad sellise, see võtab 4 tonni peale, see on nüüd küll klaasplastika ja muidugi kalameestel oleks siukesed paadid head, aga hetkel ikka veel turgu ei ole. Küsin vahele korras, kas see kalapaat on ka teie tehtud? Ja. Tähendab, et äkki Aarle võiks küsida selle kohta, et kui kaugele Rallemand laeva ja paadi istuda jõuda, kas turgu jätkub üldse Eestile ja kuidas Eesti merevett edasi võiks minna? See materjali probleem on meil ka, sest et lapsed sõidavad siin kivide peale, eks ole, ja kui plastik selle lõhub nii ära. Aga kaluril on sama moment, eks ole, et see materjal on väga tähtis. Sa ostad ükskord laeva, sa ei osta üle 2 aasta tagant ja uuesti. Ja see puupaadi hoidmine on ka. Aga kuidas see paaditurg nüüd üldse kalurite jaoks? No üldiselt paaditurg on hetkeseis on Eestis ikka väga kehvakene, aga peame olema optimistid, ma arvan, et 5 aasta pärast, 7 aasta pärast vastavalt sellele, kuidas kaluri jõukus kasvab, vastavalt sellele siis turg kasvab. Vastavalt sellele, kuidas ka meres kala on. Ja, täpselt, kuidas ka meres kala on. Praegult on ikka kala, ei ole, mees jääb iga päeva vaesemaks. Ongi. Sõuravõrke maksab juba praegu. Ja samuti teine asi ka, et ikka lähme siia pankade juurde ka tagasi, et ühe sõnaga näiteks ei ole ikka kaluril võimalik ju saada krediiti, ütleme sellise laeva ostmiseks ja siis need on täitsa tõsised probleemid. Ühesõnaga, Eesti Vabariik peab veel kasvama veel 5 aastat, vaat siis võib-olla suudab kalur ja siis tuleb ka paaditurg. Ja muidugi 7 aasta pärast, ma usun, on see turg kindlasti juba olemas. Jah, nagu sul venna pealt on näha. Ta tegi selle Saaremaa mehega selle triivõrkude laeva. Jah. Ei ole seda kala, saad midagi püüda ja sa käid sügisotsa väljas ja ilm on ju jube ja saad ainult kahjumis. Ja, ongi ainult kahjumis. No siin on nüüd näha sellised süstikpraamid, mida hetkel nüüd üks praam tehakse Oulu. Ja ühesõnaga need süstikpraamid on väga head, nendel on vöör, jahter, nii-öelda ühed, mõlemas otsas on akvamaster vindid, mis siis vind keerleb
nii nagu päramootori jalg 360 kraadi ümber oma telje ja selle praamiga võib siis manööverdada paremale, vasakule ja igati moodi ja väga tähtis on see asi nende praamide juures, et kui tehumardi koguva peavad ennast ümber pöörama sildumisel, siis nendel ei ole tarvis. Siin keerab ainult roolimees, tal on pöördtool, tal on dubleeritud siis 2 kangi, millega need akvamastereid siis liigutab. Ühesõnaga keerab ainult rooli teisele poole, kõik mõõteriistad on tal selja taga olemas ja ta sõidab täpselt sama teed tagasi. See ongi see sõna süstik? Ja sellest tulebki see süstik ühesõnaga, et jah, edasi-tagasi, et siin ja kütuse kulu on nendel ikka kohutavalt väike ja võrreldes nüüd tehumardi ja koguvaga noh, ikka 7-8 korda on kütuse kulu väiksem ja kiirus, maht on suurem, need paadid võtavad peale 60 sõiduautot ja kui ma ei eksi, siis kas 30-32 võtab tehumardi ainult peale sõiduautosid, nii et nende maht on poole suurem, siin on 4 rida. Ja ökonoomsem? Ökonoomsem kahtlemata. No hind on tal muidugi uusi kaugungis ehitatud, no hind on tal küll ka, aga noh, nagu inglane ütleb, me ei saa omale lubada odavat ülikonda, kuna see kulub ruttu läbi ja praamidega on ausalt öeldes ju saarlastel ju Saaremaa ühendus. No hetkel küll, kuna nüüd on Saare liinid on tõstnud natuke liiga kõrgeks selle autoga ülesõidupileti hinna, siis on nagu liiklejaid väheks jäänud, aga noh, see ei ole. Võt siin on näha nüüd ühte raudkerega lootsikaatrit. Aga noh, see mõte veel, et ma mõtlen, no autot vahetatakse nii, kui ta iga aasta uus mark, eks ole, koos vend sa pead ikka vahetama. Paadiga ei tule kõne alla. Paadiga ei tule nii kõne alla. Sa pead ikka sõitma ikka lõpuni. Paadi pead, jah, lõpuni sõitma, aga sa pead ära ei viska teda. Ei, ära ei viska, ainult kasi, et võib-olla müüd järgmisele mehele maha, et kui tahad omale midagi paremat. Sest ma räägin, kuidas Soomes üldse ostetakse paate. Näiteks see firma, kus me olime, käisime praktikal, siin klaasplastika praktikal Vihes, oli siis selline asi, käis tööl üks väikene poiss ühesõnaga. No mis ta oli 12 aastat vana, Soome koolides on niimoodi, et nad peavad iga nädal kuskil 2 tundi tööd tegema. Nii. Selle eest muidugi see firma omanik maksis talle kõik kinni, poiss ütles nii, mina raha ei taha, mina korjan, ühesõnaga ostan sinu käest väikese sõudepaadi kevadel. Nii. Järgmine aasta oli see poiss uuesti tööl, korjas täpselt samuti maha raha ühesõnaga. Siis oli selline asi, et müüs nagu sellele omanikule selle sõudepaadi tagasi, sai juba selle raha eest natuke suurema paadi. Ja no nii väikesest poisist peale siis Soome nii-öelda noormehed on siis omale siis kuni lõpuks ikka päris suurte paatidega. Aga 1 aastaga teenis siis aerupaadi raha välja? Ja 1 aastaga teenis aerupaadi raha välja. Mis meil maksab niisugune väike aerupaad, 5000 talle ei tule selleks? Jah, kuskil üks 5500 krooni või niimoodi. See on koolipoisi tööraha siis? Aasta tööraha, jah. Paar tundi nädalas? Jah, paar tundi nädalas, nii et... See on ikka suur... Ja seda ta kasvatas kogu aeg seda summat. No siin on näha... praamidest ja nüüd oli pikalt juttu, mina ei saanud ka aru, kas see praam tehakse ka teie firmas või tehakse Soome? Uusi kaugungis tehakse ühesõnaga praktiliselt, seda Eestis veel ei ole. Eestis siukest firmat, kes suudaks praegu valmistada. Enne läks just niimoodi, et Kalle ütles, et kalapaartidega nagu ei mängi see tootmine praegu veel välja. Siis tegelikult teie ingitsete ju praegu või mitte ingits, vaid Ingitseme, see on õige sõna. Ja. Et äkki Arne küsiks nüüd nagu viiks selle teema selle piirivalve kaablite juurde, mida seal toodetakse ja siis saab ka küsida vastu. Jah, see on lätlane. Vastu ka nende salakauba vedajate. Aha, et lähme nüüd teemaga sinna selle. Nagu täiendusega. Muidu ta läheb nii ümberringi. Ja. Kui mina siin istuda, ei taha enam täpselt aru, et millised paarid tehakse nüüd seal. Laeva tehakse, millised tehakse, eks ole nüüd Soomes, kuna see on kõik. No jah. Et siis sellepärast ma nagu segan, et hoida asja natuke rohkem niimoodi. Ja kurssi, selge. Selge. Selle kohta, et mida Kalle nüüd. Ma pean tasti mukkuma minna. Ma vaatan ilm lõppinud. Sain aru. Ja Kalle võiks siis vastu siis küsida nüüd selle omal ajal siin tehti. No
mere või need kalurid sind ära ei toida ja kalamehed ära ei toida ja seda suurt praami sa tegema ei hakka. No ei, seda praktiliselt ei ole Eestis ühtegi, ei meretehas suuda sellist laeva ehitada ega ükski teine tehas hetkeseisul. Sind ikka leivas peavad siis lätlased sind või? No ei, lätlased ka, ikka piirivalvurid on nagu ühesõnaga nii, et piirivalvurite väikesed kaatrid ja noh. No see on lätlaste omad? See on lätlaste lootsikaatrid ja see on ka Soomes muidugi valmistada. See praegu ka hetkel Eestis ei ole veel selline tehast, mis võiks sellise kvaliteediga ja sellise tehnoloogiaga valmistada. Aga jah, need piirivalvuritele siis nagu hetkel siis neid väiksemaid... Need jah, piirivalvurad ja mitus need... No neid on hetkel ja tehtud nüüd 4 tükki, 4 eksemplari ja plaanis on siin nüüd veel natukene muutusi teha sellepärast, et vaat lugu on nüüd seukene. Eesti piirivalvel on sellised rajoonid, kus on tarvis kaatriga väljas olla, on näiteks Narva veehoidla. Aga nüüd Narva veehoidlaga on selline mure, et seal jälle sellist tavalise päramootoriga kaatrit ei saa, sest see on vesikasve täis ja tuleb nii-öelda sellise päramootori peale minna nagu on jett. Ühesõnaga, see on veekahuriga. Ja siis see veekahuriga variant, see siis nüüd ühesõnaga nõuab natuke teistsugust keret, kui meil see väike 5,5 ja no nüüd ongi selline probleem, et hetkel me projekteerime nagu uut seda väikest just ütleme veehoidlatele ja siin noh, ma ausalt öeldes nagu otsin taga selliseid materjale ka vanadest nii-öelda piirituse vedamise kaatritest, sellepärast et nagu ma kuulnud olen, need olid hästi head ja kiired kaatrid ja nende nii-öelda veealune osa, selleaegne veealune osa korpusel nagu peaks olema nüüd selline, mis oleks eriti sobiv, ütleme seal Peipsi järvel ja nii, et kui sa siis, sul juhtub võimalust sellist materjali siin Käsmu kandis leida, et siis see võtta igal juhul, võtta kohe arhiivi sisse, sellepärast see on väga selline... Need tulid ju kaldasse välja ja läksid kiiresti ära. Ja läksid kiiresti ära, nii et nendel oli väike süvis ja ühesõnaga noh, väga sellised nagu nimetada sellised vene nimetusega veel desantkaatrite moodi nägid nad ikka välja just oma väikesele süvisele ja